Kalian pernah nonton How to Train Your Dragon? Tapi tahu nggak kenapa Ayah Hiccup stoik benci banget sama naga? Di awal film, dia sebel terus diserang naga. Naga-naga itu mencuri ternak, membakar rumah, dan membahayakan nyawa warga. Tapi apakah cuma itu alasannya? Atau ada yang lebih personal? Di How to Train Your Dragon 2, Stoik ternyata kehilangan istrinya, Valka, dalam serangan naga. Setelah bertahun-tahun, Stoik percaya Valka dibunuh atau diculik naga. Itu sebabnya bencinya mendalam dan penuh trauma. Tapi tunggu dulu, apa benar Valka dibunuh naga?